Mes chers amis, bonsoir. Voilà le désir de partager un petit message qui arrivait avec vous. Donc, voilà, je vais laisser simplement l'énergie se poser et venir s'exprimer. Il y a un temps à prendre, à se rendre, à se donner, à se détendre dans ces temps que vous traversez. Il n'est plus temps de courir, vous le savez, mais de vous ouvrir grand en profondeur de votre être incarné. Ici demeure le grand cœur de la lumière et celui de l'humanité, celui de la mère et du père qui se trouvent réunifiés. C'est un cœur, dit-on, de vie, de l'amour infini, d'un amour qui commence et ne jamais s'arrête ici. C'est un ensemble de tout, je vous le dis, porté par un même souffle infini de la vie. Il s'appelle « Je suis » ou « Fleur de vie ». C'est celle qui vous porte et vous contient depuis des vies. Elle est juste ici, une harmonisation sacrée de la vie, un embryon de l'amour infini, qui ne demande qu'à s'étendre en vous et autour de vous, je vous le dis. Car enfants de la terre, vous êtes unis et tous bénis par ce grand courant d'amour et de lumière que je vous donne ici. À la fleur de vie, en ce jour, en cette soirée, je vous conduis et je vous dis osez la vie. Osez la vivre, l'accueillir et l'aimer, sans vous prendre la tête ni les pieds dans les anciens méandres d'un tapis de vie que vous avez un jour traversé. Toutes les mémoires, vous le savez, remontent à la surface de votre terre et de votre être incarné pour laisser le grand soleil du cœur, celui de l'être que vous êtes, s'élever et briller, au nom de toute la terre, au nom de toute la France, au nom de toute la conscience réunie, bien-aimée. Tous les pays de l'Europe, de l'Asie, de l'Orient et de l'infini se trouvent en ce jour réunis par cet amour béni de la terre et du ciel aussi. Vous êtes le ciel et les frères de vie, je vous le dis. Vous êtes amour et réunis en ce jour à travers celle-ci, pour vous rendre la pareille dans ces instants infinis où le temps de l'émerveillement sans pareil vous est demandé aussi. Une paix, une présence et un silence s'ensuit, celui de la présence que je vous rends en ce jour de vie. Béni sois-tu, béni soyez dans ce principe porteur et créateur de vie qui vous conduit à l'amour infini et non à la mort de vous, je vous le dis, et au nouveau trésor de votre cœur béni. Soyez celui-ci et recevez au fond de vous ce que je vous dis pour laisser juste le champ de l'amour et de l'énergie se conjuguer au fond de vous, enfant béni. Par-dessus tout, aimez et recevez ce souffle solaire qui vous est donné, qui vient saisir votre terre dans les profondeurs de son cœur en vérité et tous les êtres de la terre dans leur demeure où ils sont manifestés et posés. Recevez la joie de la vie est celle d'aimer, la joie d'être ici en cet instant particulier, pour ensemble dans ce même amour vous retrouver et laisser celui-ci au fond de vous s'élever pour le rendre à tous vos frères et sœurs de la terre bien-aimés. De tout ce pays, je vous parle bien-aimé, ce pays qu'est votre terre de vérité, des Amérindiens aux anciens Indiens en vérité, de l'Inde, du Tibet, de l'Europe, de l'Extrême-Orient en vérité, et de tous les souffles solaires que la terre porte au fond d'elle bien-aimée, je vous salue et vous reçois en cet instant particulier pour plonger dans le solaire de votre cœur et vous y retrouver, béni et pleinement apaisé de ce que vous portez, car la grâce en ces temps de vie vous est donnée de la grande mère divine qui se manifeste à tous et en tous bien-aimés. Recevez par le chant de la source, le chant de l'unité et la voix solaire de tous les cœurs qui se trouvent unis, rassemblés, sans doute, sans peur et sans douleur passée, sans toutefois les ignorer, mais en les accueillant telles qu'elles sont et ont été. À cet instant même, un envol vous est donné, celui de l'oiseau blanc que vous êtes en vérité et du grand phénix qui se réveille de ses cendres en vérité et permet au soleil du cœur et de la terre de briller et ensemble de se retrouver.
Unis en mon cœur, vous êtes bien aimés et portés par une même grandeur, incarnés. Le chant de l'amour est celui de l'unité. La joie de vivre est celle pleinement d'aimer. Recevez en ce jour cet amour qui vous est donné.